Lawm, nang hih bangin ah kei tawh mel kimu dingin ah bang dan a hong pai a, bang thu hong kikuppih nuam na hi a, na omdan khawng pen hong kingapsak tuak mahmah, kihangsan sak tuak mahmah le cin kilawm ve aw. Bang na deihna hi a, ka mai khawng ah hih banga nong om langlang pen kei a dingin ka nuihza lele maw. Tua ciangin ah a hat, mete, hat na kisaksak mahmah le zong khatvei khawng zong kinuai theih lele maw. Nambat khatna ah thuman thutak maw, thuman thutak tua theih sawm ding. Tua ciangin ah nambat nihna ah mi khawng mete i mawk gensiat la, i mawk ko gawpa hi le zong tua pen hoih tuan lo. Bang hang hiam cih leh, no tu laitaka no tangval a kiteirawlsak, Mizo pau le teirawl tungtung bangmah theih lote in ah mi teng ben gensiat, upa makaite zong in ah ban gensiat. Hih bang tawh no pen i gam i lei zun zo ding kisa maw? Hih dan in ah mi khat na gensiat uh hangin ah i gam i lei pen kuaman zun zo lo ding hi uh teh. Hih bangin ah no teirawl pipi mite, teirawl maimaite khawng in ah pen i gam le i lei i manphatna le nidang tanga tawna thute pen tel lo ding hi uh teh. Tuni in ah hih bangin ah ka mai-ah ngap takpi a nong kuan ahi hangin ah kei zong bangci dia standby lele maw. Kilai thei, kituk thei pah. Ahi zongin ah kei pen lungduai